Achek biikab Kalenjin ko ngeng'etosi karon kebole. Kibolchini tuga, kibolchini chepyoset, kakokei ng'o tuga, kakokei ng'o seu, kakei ng'o mukye, kumaotaben kirkit. Bara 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 iwach ngobendi tuga konerekso lagok, konerechi chepyoset, inerektoi ak inye ngap kakai maste kirokto koit. Korotu koskolen kimose ketik, ngokakipkwer kirkit, kokalya. Lakini masaindet ko kiachamen kong'et subui kobar koser barbaret. Kole o yengai ker amu kaichorwen kong'asis. Istoiwech kotitiet eng moek, istoiwech koititiet en manyoronik. O yengai ngololong'itu kelyekuk eng kechirek ak tuga. O yengai ngokoitititu en silangwet nekeswekab suet. O yengai ngokoitonon bet itononen akwet nyo kwame suswek ak ikwenkyi oret nebunei simairo bunyon. Lakini kiasasi kingotore saet anyun kotar konyere. Kole konerekto asista kwat kole koi neirekte koskoleng yoch irorokte koboto biik chemakie beek eng oinet agenge. Lakini en saet nekisam masaek, that is why they still remain. Akot atebenywa kiripchi Mungu kot koit rani. For 150 years, brushing shoulders with the white man. Kotom koisto sukainyi masaindet. Not necessarily kele chang oik, lakini ingen kosas saet netoreti inendet. Kingoitu Arabu in 1840, chekibo kobun Rift Valley ak komanda komosin, kikakobwa mapema. Ko kinyor biikab Masai ko 1,000,000 ak pointisiek chekimito tai. Kimaimuch konam Warabuk Masaek ak komut koek slave trade. Amu agenge kikimen Masai eng saet nekisoe. Nebo oeng kikimen Masai amu mokornotet nekitinye. Nebo somok kikimen Masai amu atebet nekitinye kandoinatet netinye ole ngorwoch Masaindet ko kiketoben anthropologically. Kergei metitab Masaindet ak tolionindet. Tinye metit neui ne kirwoket nekikorwoch ko kondairwochi lio meweche amu irwoche eng orit. Biik chetinye metit nekiyatak koer ng'eng nemotinye kerwet kosube chesawil age tugul nekonyo akobetot inegei. Ng'oliot nebo nekirubei Masaek ko kitinye mokornotet kotoben chumbek kole sikeboun korotwechu ko keibun koroito netorchin tuga akeibu koroito netoren iyotet akeibu bunik chebore icheket ko kikikochi bunik somok. Bunyot netai kikiundochi koroito nekibar tuga nekikuren rinderpest. Koroito nebo oeng ko koroito nekikikochi nebo biik nekinyo en serunek oeng. Kinyo koroito nebo kesesnotet nekichut manyatosiekab Masai nekile gonorrhea ak syphilis kotar Masaek nentamo tibikab Meru ak tibikab Masai chebo Kiambu. Tomomi Masaek chu ikere ra biriren kobunu tibikab chebo Koilegen. Okose ngomwoiwo kit age nekikitare bichu kikibe kepchei icheket ak kenomchi boriet nebo orit. Kimong boriet nekitargei Masaek chekekuren Masaek chekibo Laikipia ak Masaekab Burgo chekitinye ortinwek somok. Oretab Burgo, oretab Eldamat ak Kegonyokie ko bororiet nekitinye ortinwek chekimi orit. Masaek alak chekibichien ko chekikuren achek biikab Kalenjin sikilayek chekitinye kuyangok. Biik chekikuren biriren kuyangwo, kirumik cheking'wonen chekikuren Oloo Sikilai. Kimi Masaek alak chekimenye oinosiek ak Masaek chekiyai irrigation kotom koyai biik alak akoyai Lake Baringo akoba akoi tun Lake Rudolph. Kimakolekit kiloen Turkanaek kiyatat oret nekikuren Northern Corridor, oret nekiwo akoi komongchi emetab Ethiopia. Bichu ko kikikuren Oldoiko chekingokaketar kiterter baadaye kopcheiyo koek oeng komong biik chekilen Olkibia Ak chekinyo komokomong konyokosiku sombriek ak biikab Eljamus. Kikinam bichu kobargei ichegei eng otinnywa kekolchi keswot nekitore. Bororietab Kalenjin, achek cheketinye emet nekararan, achek cheketinye turguito nemie. Lakini kit netorech eng ibini ngot komotoretech Jehova kebeku kou Masaek. Ako kit nekitorene ko koroito nebo kabiyot kou HIV and AIDS nekakomong nguno. Ngebe eng atebet nebo kosengengnatet kotorech koroito netile nekab keswi. Koroito nebo oeng netorech ko nebo maiywek, maiywek chekikinde kerichek chelose kaiye mureno kosiman iyotet kwamu moe chepyosok chechang akomi chepyosok ak lagokwak kenyisiekab iyotet ko biik chenyokoichin icheket ko biik alak. Kaita nebo arap Korkorin nekikoe lagok kuwerengotinik koneitu ile kokisich alak chemugulen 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 ikwong ile kobunu ano kakosich werik alak chemito en kware chebo logoek en yu amu mekong'ete weritab arap Korkorin kikochwen ku chenoti kityo wendi kwolekei kelyek kityo ku borowet ku mokokwet nekikiroten kot. You will disappear. Hello? Tokose kit nomwoe? Ng'oliot nerubei ketoren ak besiet. Kebe kele cho Kipsigis obesien ak Nandiek. Obesien Nandiek ak Keiyo. Obesien Keiyek ak Markwete. Obesien Markwet ak Tugen. Obargei Pokot ak Anum. Olen akwek kisikyi. Ngomonetegei the Maasais chekikirebe emet kong'ete tulwetab Laikipia, Elkipia ole kimi tuga chetuen nekekuren Olonyokie. Amu tuga chetuen ko Nanyokie ko akile emet nelio netue tuga kou soenik. Kikibiru Masaek kochorgei tugul ak keib emet kobek. Nekinyokoib chumbek tinye chumbindet agenge 100,000 acres nekikowal koek mbuga ya wanyama. Masaek chekibo Burko keibe emet nekibo Mosobeito tugul. Keibe emet kobek ipkeib kobek emetab Masai. Sai ko mochokoronik chekibo Lenana nekisirta agreement in 1904 amu koroito nekiabar lagokyik kosir agreement ak chumbek sikeibchi kerichek chebunu kapchebokingi sikosob ak kikochi amitwogik ak kinyochi tuga chumbek chekikakoitu veterinarians at that time. He had to sign because he had no alternative. Ngot kobarak koroito ak kobarak rubet ak kobek iyotet okoitoi emet ole sikotokosobe kot muguleldo. Mochokoronikab Lenana raini koyokoten tuga barabara. I stop my car eng Naivasha, nekilene Naivasha, ak aker tugab Masaek koketie lamit taban ak koe beek chetinye lead chebunu petroleum products en lamit kokule tugab Masaek. Emenywa en komosi komi sus komi bandekab toek. Emenywa en orani komi tiong'ikab chumbek. They are made strangers en emenywa. If today you cannot return to the fountain of life, oame sakawatek cheborok. Manyo atienwok ak korotyok setyo. Kanyo aibwon ng'olyot nebunu kutitab Jehova. Kongoi missing ngoberurok Jehova. Oret neitoo keberuri ko isiku en betutab rani. Mwoe ile kiboityotab Jehova soiwo. Amache Jeiso koboiwo. Jeiso chorchingei sobonwekab bichu. Chorchingei Jehova ak inyorchigei cholwokikchwak. Sir kainaikwak en bukuitab sobon. Terterisiechin yaitwogik tugul. Kaker kong'oik chebo betatet sikoteren en kainetab Jeiso. Kobokokchi tamirmiriet nebo sobon. Korotikab Jeiso cheketumda agenge murtoiyot. Ingoun sobonwekchwak. Ingotilil ole tokchinigei. Ikochin komong'unet amu ichome ichek. Kongoi Jeiso amu kaikas saenyu. Sir kainaikwak en bukuitab sobon. Amu kasom en kainetab Jeiso Kristo neyetindenyon.